Juliusz Słowacki, Balladyna, akt pierwszy, scena trzecia, chata wdowy. Wdowa i córki jej Balladyna Jalina wchodzą z sierpami. Wdowa. Zakończony dzień pracy, moja Balladyno. Twoje rączki od słońca całe się rozpłyną, jak lodu kryształiki. Już my jutro rano z Alinką na poletku zeżniemy ostatka. A ty, moje dzieciątko, siedź sobie za ścianą. Alina? Nie, nie, nie. Jutro odpoczywa matka, a my z siostrzyczką idziemy na żniwo. Słoneczku lubi twoją głowę siwą i leci na nią, by natrętna osa do białych kwiatów ani go od włosa liściem odpędzić, że też nigdy chmurki Bóg nie nadwieje, aby cię zakryła. O, biedna matko! Wdowa. Dobry, moje córki, z wami to nawet ubożyna miła. A kto posieje dla Boga, nie straci. Zawsze ja myślę, że wam Bóg zapłaci. Bogatym mężem, a kto wie, a może, już o was słychać na królewskim dworze. A my tu żniemy, aż tu nagle zboru jakiś królewic, niech i kuchta dworu, albo koniuszy zajeżdża karetą. I mówi do mnie, poczciwa kobieto, daj mi za żonę jedno z córek. Panie, weź Balladynę, piękna jak dziewanna. To by się tak żalino dostanie rycerz za męża. Ale starsza panna powinna prędzej zostać panną młodą. W rzeczulkach woda goni się za wodą. Mój ty królewicu, żeń się z Balladyną. Balladyna? Gdzie ty mój grzebień podziałaś, Alino? Co ty tam słuchasz, jak matka marzy? Alina? Wiesz, Balladyno, że to jej do twarzy kiedy śni głośno, kiedy się uśmiecha. Wdowa do Balladyny? Dobrze ty mówisz, chata taka licha, a mnie się marzy Bóg wie nie co. Ale Bogu się także wiekuistej chwale musi coś marzyć, a gdyby też Bogu chciało się matce dać złotego zięcia. Balladyna? Ach, słychać jakiś turkot na rozłogu. Jedzie gościńcem dwór jakiegoś księcia. Pięć koni, złota kareta. A, kto to? Jedzie aleją, jak pięknie złoto. Między drzewami błyska. Ach, mój Boże, coś im się stało wśród naszego mostu. Powóz stanął i ruszyć nie może. Wdowa? Pewnie chcą konie napoić. O, Balladyna. Właśnie. O, właśnie. Pan poi konie na drodze po prostu. Wdowa? Ha, jeśli pić chcą. Alina? Już słoneczko gaśnie. Trzeba zapalić sosnowe łuczywo. Balladyna? Ach, lampę zaświeć, ach, lampę, co żywo. A gdzie mój grzebień? Wdowa. Cóż to? Co? Puka ktoś? Otwórz, Balladyno. Niech siostra otworzy. Wdowa. Prędzej otwórzcie. Ktoś do chaty puka. Alina. Ach, ja się boję. Wdowa. Niech wszelki duch Boży Boga chwala, ja odemknę chatę. Patrzy przez dziurkę od klucza. O, jastroje złocisto bogate. Otwiera. Czy w imię Boga? Kirkor wchodzi. Tak z Boga imieniem proszę wybaczyć, ale nad strumieniem mostek pod moim załamał się koniem. Szukam schronienia. Wdowa. Proszę poza stołem, mój królewicu, siadać, proszę siadać. Chata uboga, raczyłeś powiadać, że powóz? O, to nieszczęście, dziewczęta, to moje córki, jasny królewicu. To, a co, to już dawno człowiek nie pamięta, takich przypadków chyba przy księżycu. Młynarz, co jechał przeszłej wiosny. Balladyna. Matko, dosyć, daj panu mówić. Wchodzi z kierka niewidzialny dla aktorów. Kirkor. Przed tą chatą słyszałem dźwięki luteń. Czy to córki wasze grywają na lutni? Wdowa. Przepraszam, nie, królewicu. Skierka. Z niewidzialnej chmurki sympatycznymi kwiaty poukraszam obie dziewice, bo moja królowa nie powiedziała, do której nakłonić serce Kirkora. Muzyka echowa zacznie hymnami
powietrznymi dzwonić, a wieniec kwiatów taką woń rozleje, że serce tego człowieka omdleje, że jednym sercem dwa serca pokocha. Wkłada wieńce kwiatów na głowy dziewicom, słychać muzykę. Wdowa. Boże królewico, chce odpocząć trochę. Kirkor ze zdziwieniem i niespokojnością. Odpocząć? Kiedy dźwięki takie cudne słyszę? Dziewice wasze są to pieśni? Słyszę śpiewanie. Alina? Czy się panu nie śni? Tu w chacie cicho. Kirkor? Ach, jakże mi nudne wspomnienie zamku pustego. Skierka na stronie. Czar działa. Kirkor? Z jakich kadzideł ta woń się rozlała? To z pewna wasze wieńce, uroszone łzami wieczora, dają takie wonie. Balladyna? Lecz my nie mamy wieńców. Wchodzi sługa Kirkora, bo lato ubrany, i oznajmia. Naprawione koło w powozie. Kirkor? Wyprząc dyszla konie, ja tu zostaję. Sługa odchodzi. Wdowa. Cóż to za zjawienie? Królewicz w chacie? Na jakim on sienie spać będzie? Jemu listki róży cisną. Kirkor do siebie. Prawdę wróżyłeś, pustelniku stary, gdzie okienkami dwie różyczki błysną, gdzie dach słomiany. Skierka do siebie. Zakończone czary. Kirkor do wdowy. Słuchajcie, matko, na świat wyjechałem szukać ubogiej i cnotliwej żony. Dalej nie jadę, bo tu napotkałem cudowne bóstwa. O, gdybym dwa trony. Ach, powiem raczej, gdybym miał dwa serca, lecz zdaje mi się, że dwa serca noszę. Dwoma sercami o dwie córki proszę, ale Bóg jedną tylko wziąć pozwala i do ślubnego prowadzić kobierca. Więc trzeba wybrać, czemuż losu fala rozbiła serce moje o dwie skały? Ach, czemuż oczy pierwej nie wybrały i nie powiodły czucia? Dziś nie umiem wybrać. Wdowa. Ja ciebie, pani, nie rozumiem. Kirkor. Proszę o rękę jednej z córek. Może słyszałaś kiedy o hrabi? O hrabi Kirkorze, co ma ogromny zamek, cztery wieże, złocisty powóz, konie i rycerze. Na swych usługach? Cóż, otóż Kirkor, to ja. Proszę o jedną z córek. Wdowa. Córka moja? Ja dwie mam córki, ale Balladyna. Czy starsza? Wdowa. Tak jest, a młodsza Alina, także jak anioł. Kirkor do siebie. Jaki wybór trudny, starsza jak śniegi, u tej warkocz cudny, niby listkami brzoza przyodziana. Ta z alabastrów, a ta zaś różana. Ta ma pod rzęsą węgle, ta fijołki. Ta jako złote na zorzy aniołki, a ta zaś jako noc biała nad rankiem. Więc jednej mężem, drugiej być kochankiem, więc obie kochać, a jedną zaślubić? Lecz którą kochać, którą tylko lubić? Niech się przynajmniej z ust różanych dowiem, która mnie kocha. Do dziewic. Moje smugłe łanie, czy mnie kochacie? Balladyna. Ach, ja ci powiem, nie śmiem wymówić tak, panie. Może ty zgadniesz, choć będę milczała, zgadnij, rycerzu. Kirkor do Aliny. A ty, różo biała? Alina, rzucając się na łono matki. Kocham. Kirkor. Obie kochają. Wdowa. Zapewne, że muszą kochać. Toż by to dopiero. Gdyby nie kochać rycerza, co szczerą mógłby za żonę wziąć sobie królewnę, piękny i śmiały. Kirkor. Któraż z was, dziewice, będzie mnie więcej kochała po ślubie? Jak będzie kochać, lubić, co ja lubię? Jak mi rozchmurzać gniewu nawałnicę? Balladyna. O panie, jeśli w zamku są czeluście, z czeluści ogień bucha, a ty każesz skoczyć, to wskoczę. Jeśli na odpuście ksiądz nie rozgrzeszy,
to wezmę na siebie śmiertelne grzechy, którymi się zmarzesz. Jeżeli dzida będzie mierzyć w ciebie, stanę przed tobą i za ciebie zginę. Czegóż chcesz więcej? Wdowa. Weź, weź, Baladynę, szczera jak złoto. Kirko, do Aliny. A ty, młodsza dziewo, co mi przyrzekasz? Alina. Kochać i być wierną. Kirkor. Ach, nie wiem, której oddać rękę lewą, jako szwagierce, a której z pierścionkiem. O, gdybym ujrzał tę gwiazdę przed sterną, co wiodła króle do dzieciątka żłobu. Serce mam jedno, a ciągnie do obu. Którą odrzucić, której być małżonkiem? Obie kochają, więc niesprawiedliwość poniesie jedna, jeśli wezmę drugą. W obojgu jedna prostota i tkliwość, w obojgu miłość jednaką zasługą. Którą tu wybrać? Alina. Jeśli mnie wybierzesz, szlachetny panie, to musisz obiecać, że mię do zamku twojego zabierzesz z matką i siostrą. Bo któż będzie matce gotować garnek? Kto ogień rozniecać? Ona nie może zostać w biednej chatce, kiedy ja będę w pałacach mieszkała. Patrz, ona siwa jak różyczka biała. O, widzisz, panie, musisz także ze mną i matkę zabrać. Kirkor. O, jakąż tajemną rozkoszą serce napełnia. O, miła. Wdowa. Lecz Baladyna to samo mówiła, w sercu i w myśli. Wierzaj mi, rycerzu, i Baladyna kocha matkę starą. Kirkor. Jużem był wybrał i znów mi w puklerzu dwa serca biją. Baladyna. Byłabym poczwaro, niegodna twojej ręki, ale piekła, żebym się matki kochanej wyrzekła. Prócz matki, siostry, wszystko ci poświęcę. Kirkor. Oślepionego chyba losu ręce wskażą mi żonę. Skierka śpiewa do ucha wdowy. Matko, w lesie są maliny, niechaj idą w las dziewczyny. Która więcej malin zbierze, tę za żonę pan wybierze. Wdowa. Coś matce staruszce przyszło do głowy. Mój ty królewicu, jeśli pozwolisz twej pokornej służce, to ci poradzi piękny krasnolicu. Oto rankiem idą w las dziewczyny, a każda weźmie dzbanek z czarnej gliny. I niechaj malin szukają po lesie, a która pierwsza dzban pełny przyniesie, świeżych malinek te weźmiesz za żonę. Kirkor. Wyborna rada, o złota prostoto, ty mi dasz szczęście niczym nieskłócone. Dnie rozkoszami przeplatane z cnotą. Tak, moja matko, niech o słońca wschodzie w las idą córki z bankami na głowie, a my w lipowym usiądziemy chłodzie, która powróci pierwsza, ta się zowie hrabini Kirkor. Siądź sam, wielki Boże, sądź sam, wielki Boże. Wdowa. Królewicz, znajdziesz w tej chatce loże, pachnące siano zakryte bielizną. Wierzaj mi, panie, żabki się nie wślizgną. Do twego sianka, proszę do alkowy. Kirkor, klaszcze wchodzi sługa. Przynieś z powozu puchar kryształowy, wino i zimne, żubrowe pieczywo. Sługa odchodzi. Bądźcie mi zdrowe, piękne narzeczone. Odchodzi do alkowy, poprzedzany przez wdowę. Alina. Siostrzyczko moja, o, jakież to dziwo! O, jakie szczęście! Baladyna. I jeszcze niezłowione, to szczęście, siostro, może nie dla ciebie. Alina. O, moja siostro, wszakże to na niebie, jeśli nie słońce, to gwiazdy nad głową. Jeśli nie będę panią Kirkorową, to będę pani Kirkorowej siostrą. A tobie jutro trzeba wziąć się ostro do tych malinek, bo wiesz, że ja zawsze uprzedzam ciebie i mam pełny dzbanek. Nie wiem, czy na mnie jagody łaskawsze same się tłoczą, czy ten twój kochanek. Baladyna. Milcz. Alina. Ha, siostrzyczko, ja nie wiem, dlaczego malin nie zbierasz. Baladyna. A co tobie do tego? Alina. Nic,
tylko mówię, że ja bym nie chciała rzucić kochanka ani dla rycerza, ani dla króla, a gdybym kochała, wzajem kochała rolnika, pasterza, to już by żaden Kirkor. Malandyna? Nie chcę żadnej rady od głupiej siostry. Słychać klaskanie za chatą, Malandyna zapala świeczkę i ukrywszy ją w dłoni wychodzi. Alina? Ha! Zaklaskał w Boże. Wyszła ze świeczką. O, mój wielki Boże, co tam pan Grabek powie na te zdrady? Bo też ta siostra chce iść za Kirkora, a jam widziała na kwiatkach u Gora. Ba, pod naszą osiną słyszałam 100 pocałunków. Przebacz mi, o Chryste, że sądzić miłość, której ach nie znałam. Klęka. Widzisz, mój Boże, ja mam serce czyste, a przysięgając nie złamię przysięgi. Boże, ptaszęta u Twojej potęgi mogą uprosić o wiszeńcą czarną. Jaskółką w dziobek dajesz muszkę marną. Jeśli Ty zechcesz, Boże mój jedyny, gdzie stąpię, wszędzie czerwone maliny. Siada na ławie i usypia. Skierka śpiewa. Niech sen szczęścia pozłacany zamyka oczy dziewczyny, a ja lecę do Goplany. Odchodzi Alina przez sen. Wszędzie maliny, maliny, maliny. Juliusz Słowacki, Balladyna, akt drugi, scena druga. Ganek przed chatą wdowy ocieniony lipą, wdowa i Kirkor siedzą na ławie. Nie widać córek. Wrócą, panie, wrócą. Jedna za drugą, jak dwie gąski białe, jedna za drugą, ach, łzy mi się rzucą ze starych oczu. Na Chrystusa chwałę, gdy je zobaczę. Któraż pierwszą będzie, czy Balladyna? Pewnie Balladyna. Wszak ona pierwsza w kościele i wszędzie pierwsza. Z organem piosenkę zaczyna. Alina także pierwsza. Więc Alina może powróci. Ha, może Alina, Bogu to wiedzieć. Czy wiesz, moja stara, że mnie spokojny o twoje dziewczęta? To i ja właśnie, jakaś niby mara w głowę mi wlazła, choć nikt nie pamięta, aby na wiosnę, kiedy być nie było malin, a gdyby się też przytrafiło, że nie ma malin, tak marzyłam wczoraj, nim sen przyleciał, gdyby też wśród bora nie było malin, potem sama sobie mówiłam, głupiaś, wszakże koń przy żłobie, gdy nie ma owsia, to zjada siano, jeśli dziewczęta malin nie dostaną, to nazbierają poziomek. Wy, króle, może wam w zamkach nie znać się, co ziomka, a co malina, co siano, a słomka, a co są dziuple, a co pszczelne ule. Wam tylko złoto, złoto, zawsze złoto. Ach, nie, nie wierz temu. Nieraz my z gryzotą trapieni w zamkach dnie pędzimy liche. Po stokroć, matko, wolę twoje ciche i wiejskie życie. Miło na tym ganku czekać wieśniaczej małżonki. Jak lubo kołysze serce, ten powie w poranku. Ty taka dobra, choć masz chatę grubą. To mój świąteczny przecież ubiór. Proszę, czycowa suknia. Tylko w święto noszę takie ornaty. Wraca Balladyna. Gdzie? O, nie widać, lecz matce wiadomo, patrz, panie, oto jaskółeczka sina, zamiast wylecieć, kryje się pod słomą i cicho siedzi. Gdyby zaś Alina wracała z gaju, to byś to, mój panie, usłyszał w belkach szum i świegotanie. Jedna za drugą, pyr, pyr, lecą z gniazdek do tej dziewczynki i nad nią się kręcą niby chmureczka małych czarnych gwiazdek nad białą gwiazdką. Dlaczegoż się nęcą ptaszki do młodszej córki? He, któż to zgadnie? Idzie Balladyna, widzisz? Jak jej ładnie w tym czarnym z tym czarnym dzbankiem na głowie.
Balladyna wchodzi ze spuszczoną głową. Dziewico, oddaj mi dzbanek, ja ci zaś nawzajem daję pierścionek. Bierze dzbanek, Balladyna odwraca głowę. Kirkor kładzie na jej palce pierścionek. Brylanciki świecą. Oby nam życie było słodkim rajem. Idź do komnaty starym obyczajem. Niechaj ci warkocz zaplatają swatki. Niechaj świeżymi przetykają kwiatki. A za godzinę drżącą, uwieńczoną wezmę z rąk matki i będziesz mi żoną. Kareta czeka, po księdza pojadę. Odchodzi Kirkor. Och, czegoż wzdychasz i coś niby blade usteczka ściskasz? Matko moja droga, nie wiem, jak ci wyznać. Cóż, córeczko miła, czy ty już drżąca od położnicy proga? Chciałabyś uciec jak sarneczka. Siła, złego mam donieść. Co? Ach, nie dasz wiary, ale Alina, ach, ta siostra młoda i tak kochana, ach, jaka jej szkoda. Co, córko? Bo też psuła się bez miary. Twoja to wina, że dziś... Mów, bo skonam. Lękam się mówić. Może nie przekonam ślepej miłości i matki przywiązania. Lecz któż by pomyślał, że ta młoda łania ucieknie? Córko Alina? Uciekła. Gdzie, jak, z kim? Boże, matki się wyrzekła? Ach, przewidziałam dawno, że tak będzie. Jakiś obdrodaty młokos chodził wszędzie za tą dziewczyną, szeptał jej do ucha. Nie napomniałam, wiesz, jak ona słucha kazań od siostry i dziś z nim uciekła. Wyrodne dziecko, więc idź aż do piekła. Nie pomyślałaś na te stare oczy, że będą płakać. Dobrze, bo nie będą płakać po tobie, bo matka ma smoczy płód zamiast serca. Można serce krajać, to się kawałki węża znowu sprzędą jak płód na kawał. Chciałabym ją łajać, przeklinać, dręczyć. Ot wiesz, że te oczy jak noże, ot tak wlepiłabym w łono jak noże, tylko bez tej łzy, co mroczy. Może byś ty mnie widziała szaloną, ale co płakać? Nie, nie, nie! Płacze łkając. Mój Boże, i tak zasmucić. O, i tak zasmucić. Zasmucić matkę starą? O mój Boże, taką starą, ale ona może wrócić. Kto wie, nieprawdaż ona wrócić może? Jak sama kiedyś siądzie przy oświatce nocą, pomyśli, gdzie matka? A już by serca nie miała, żeby też o matce nie pomyślała nigdy. Idą drużby. Słychać weselną muzykę. Jak oni grają smutnie i wesoło. Ty teraz skarbem moim, daj mi czoło. Niech pocałuję. Cóż to, jakaś plama? Jak krew czerwona? Z przerażeniem. Krew? To od maliny. Może daj zetrę. Ścierając. Matko, zetrę sama. Jeszcze jest. Trąc czoło. Teraz? Jeszcze jakby rubiny w twoim pierścionku pięknie sobie świeci. Na nowo usiłuję zetrzeć. A teraz? Jeszcze jest, by na osieci listek czerwony. O, o, to okropne. Daj mi tu czoło, a zetrę roztropnie. Może to ranka? Wspina się na palcach. Matko, nie dotykaj tej plamy. Czy cię boli? Nie, nie boli. Przyniosę wody spod owej topoli, gdzie wróble piją. Wdowa odchodzi. Plamo krwawa, znikaj. Wchodzą swaty i dróżki, ustrojeni, z muzyką zbliżają się do Balladyny. Ta odwraca twarz. Nie odwracaj czoła, wstydliwa dziewczyno, mąż na ciebie woła, młodziutka Kalino. Nie odwracaj czoła. Co nam ciebie wywrzeć, swaty? Niech cię bronią białe kwiaty twego wianka. Kwiaty ciebie nie obronią ni białością, ani wonią od kochanka. Dziewice podają Balladynie kosze z kwiatami. Precz, precz! Odkąd zaczęły kwitnieć białe róże z czerwonymi plamami,
Wynieście te kosze. Balladyna ucieka do chaty. Pogardziła kwiatami, które ja przynoszę. Ja, dawna przyjaciółka. Patrzcie, w pyłu chmurze błyska złota kareta. Jedzie Kirkor z księciem. Przy tej karecie słońce zdaje się mosiędzem. Koniec aktu drugiego. Juliusz Słowacki, Balladyna. Akt trzeci, scena druga. Sala pyszna w zamku Kirkora. Balladyna wchodzi zamyślona w bogatej szacie z wstążką czarną na czole. Więc mam już wszystko, wszystko. Teraz trzeba używać pańskich, uczyć się uśmiechów i być jak ludzie, którym spadło z nieba ogromne szczęście. Wszakże tylu ludzi większych się nad mój dopuścili grzechów i żyją. Rankiem głos sumienia nudzi, nad wieczorami dręczy i przeraża, a nocą ze snu okropnego budzi. O, gdyby nie to! Cicho! Mur powtarza. O, gdyby nie to! Moja młoda żono, jakże ci w moim zamczysku? Spokojnie. Rycerze zbrojni czekają przed bronią. Grabią, dlaczego tak rano i zbrojnie? Kochanie moje, odjeżdżam. Gdzie? Droga, przysiągam w świecie tajemnicę, że prawda. Odjeżdżasz? Ach, ja nieszczęsna. Na Boga, nie płacz, najmilsza, bo ci będzie łzawy głos odpowiadał mnie rycerskim echem. Ani mnie utrzymaj przy milem uśmiechem, bo moje oczy olśnione po słońcu drogi nie znajdą. Niech piersi uniesiona ciężkim westchnieniem z okrągłego robrońcu czarów nie rzuca. Niech twoje ramiona wiszą ku ziemi jak uwięźnia bluszcze. Gdzie jedziesz? Mężu, ja ciebie nie puszczę! Dlaczego jedziesz? Czyś poprzysiągł komu? Sobie przysiągłem. Bóg daj ogień gromu! Bóg rzucał tobie przed konia podkową. Może piorunem twój koń przerażony, piorunem w bramę powróci zamkowo. Więc ty na długo chcesz zaniechać żony? Za 3 dni wrócę. Czyś ty kiedy liczył? Ile w dniu godzin? Ile chwil w godzinach? Niech wie człowiek, że mu Bóg pożyczył życie na krótko. Niech je odda w czynach, co winien Bogu. Lecz ty winien żonie! Pozostać z żoną! Nic mnie nie zatrzyma. Muszę odjechać. Daj mi białe skronie. Przed ludzi okiem ty wiesz, że prawdziwe pocałowania dają się oczyma. A biedne usta jako pierzchliwe jaskółki muszą w los białego kwiatka chwytać miodową pocałunku muszkę. Bądź zdrowa, żono. Gdzie jest nasza matka? Może śpi jeszcze? Pożegnaj staruszkę. Nie mogę czekać. W skarbcu masz pieniążki, szafki i baw się. Daj mi czoło białe jeszcze raz, żono. Nie lubię tej wstążki. Czoło należy do mnie. Czoło całe. Rozwiąż tę wstążkę. Mężu, uczyniłam ślub! Ślub po siostrze, tak. Lecz gdy powrócę, to wiedz się z Bogiem, ale mi się wyłącz z takiego ślubu. Tak! Bo się pokłócę z tobą, kochanko. I to nie na żarty. Bądź zdrowa. Chamy na koniu. Niech karty czuwają u zamku. Mężu! Odjechał! Po co? Gdzie? Sumienia wężu! Ty mi powiadasz, oto mąż odjechał, szukać Aliny, ona w grobie. W grobie? Lecz jeśli znajdzie grób, tak się uśmiechał. Jakby chciał mówić, przywiozę ją tobie, a zdejmiesz wstążkę, jak przywiozę. Pani, hrabia zaklina, abyś mu przez okno posłała uśmiech. Mężowie żegnani, żon uśmiechami, sami w łzach mokną. Pojechał! Ktoś ty, rycerzu? Dowódca warty zamkowej. Nagrodzę ci hojnie, czujność i wierność. Nie potrzeba bodźca temu, kto służy rycersko i zbrojnie. Tobie, grafini, otośmy dostali zamkowi temu obronę tajemną. Ach, my oboje będziemy czuwali. Ja nad aniołem, ty anioł nade mną. Jak się nazywasz? Von Kostrym. Nie z Lachów? Z niemieckich książąt rodzę się. Nie wygnany? Jak biedny ptaszek spod płonących dachów.
W lot się puściłem, dziś obcy, nieznany własnej ojczyźnie, sługa w obcym kraju. Niech to nie będzie moim potępieniem. Ty także obca. Co? Ty jesteś z raju. Jak ja się prędko poznałam spojrzeniem z tym cudzoziemcem, ja mu nic nie winna, szukałam okiem przerażonym w tłumie kogoś. Wierzyłam, że tu być powinna bratnia mi dusza, dusza moja z moją, zacząć. Jak? Spojrzeć, jeżeli zrozumie, przemówić dziwnie, że się ludzie boją ludzi jak Boga i więcej niż Boga, będę odważną z ludźmi. Córko droga, co to się stało? Królewic odjechał? Cóż stąd? Nazajutrz po ślubie zaniechał żoneczki młodej. Czyś go zagniewała? To by źle było. Jakże ty dziś spała, gołąbko moja? Wszak mówią, że trzeba pamiętać zawsze sen na nowym łożu. Otóż ja śniłam, że do mnie aż z nieba przyszła Alina. O tak niby w morzu, płynąc w obłoczkach, i rzekła... Różaniec mów lepiej, matko! Czy ty chcesz kaganiec włożyć na usta matce? Matko stara, zamek nie chata, tu zatrudnień chmara, tu nie snów słuchać. Jakaś tam hołota stoi przed bramą i wykrzyka hardo, aby ją puścić przez zamkowe wrota, a straż założoną na krzyż halabardą zamknęła bramy. Ta chłopianka stara z drabiniastego woza bez ustatku krzyczy żołnierzom: powiedz, mój kochanku, matce kilkora żony, że Barbara, jej przyjaciółka, zjeżdża w odwiedziny. To moja kuma. Jakie tam nowiny? Odprawisz ten wóz. Balladyno. Matko, czy ci się sprzykrzył zamek? Dobra droga, możesz odjechać z tą starą. Co? Klatką? Tym drabiniastym wozem? A na Boga, córko, co ty mówisz? O, to żarty, żarty. Każ matko wóz ten wyprawić. Wyprawcie. Powiedzcie, że śpię. A jeśli uparty wóz nie odjedzie, rozumiecie, warty czuwają w zamku. Tylko nie nabawcie biedy, to stara. Prawda, córko moja? Gdyby przyjmować, to by tu jak z roja sypało chłopstwo. Niechaj nas kochają z daleka, prawda? Córki rozum mają, ty nie głupiutka. Kiedy zaczniesz prawić, to księża nawet nie zrozumie głowa. Moja córuniu, każ ty przecie sprawić sukienkę matce, bo już ta cycowa ma blade kwiatki, a jak tu kobicie w szarak się ubrać, córko, moje życie? To jutro, matko, przypomnij, a tobie, starej kobiecie, lepiej nie wychodzić z ciepłej komnaty. Ach, jak nudno, jak w grobie tak samej siedzieć. Czy ty chcesz zagrodzić zamek matuli? Nie, nie. Balladyna kocha mnie, prawda, córko? A malina na twoim czole? Ta plama, o, pokaż. Czy boli ciebie? Ty nigdy nie kwokasz, kurko, choć boli. A to może boli? Dosyć już, matko. Woda spod topoli obmyć nie mogła. O, córko kochana, to jakaś dziwna i okropna rana. Bladniesz, by o niej wspomnieć. Więc dlaczego wspominasz, matko? To z serca dobrego, z dobrego serca. Wierzę, wierzę, wierzę. Matko, idź teraz do siebie na wieżę. Do mojej ciupy? Tam ci jeść przyniosą i pić przyniosą. I pić jak ptaszkowi? Idź, matko. To już z moją siwą kosą będę się bawić. Tylko służalcowi każ mi jeść przynieść, nie zapomnij. Piekło, mieszam się, bladnę. Ja się kiedyś zdradzę przed matką mężem. Wszystko się urzekło na moją zgubę. Ludzie jako szpaki, uczone mowy, przez okropną władzę sprawiedliwości, nie myśląc o mowie, tak mówią, jakoby tajnymi szlaki dążyli ciągle w głąb serca. Surowie kładą sędziego pytanie: czyś winna? Krętymi słowy, matka, mąż, oboje, i mąż, i matka, ta kobieta gminna, trzeba ją kochać, to matka. Pokoje, kazałem suto osnąć w złotogłowy. Dziś dzień poślubny, dziś na dwór zamkowy zjadą się liczne pany i rycerze, wasale twoi. Trzeba zamknąć wieżę, gdzie mieszka moja mamka. Ona chora, snu potrzebuje. Jak to, ta potwora? Mlekiem poiła twoje usta śliczne. Ach nie, ta chyba bogini niebieska, co na błękity lała drogi mleczne. Tak, że się każda białych piersi łezka w gwiazdę mieniła i dziś ludziom płonie. Ta sama chyba na śnieżystym łonie ukołysała ciebie. Mój rycerzu, złote masz usta. Ty diamentowe serce,
Kazałem na gopła po brzeżu zapalić smolne beczki i ogniowe słupy. Do dnia weselnego lecą, weseli goście. Czy pochwalasz pani? Czyni jak przystoi. Wieży się oświecą jasnym kagańcem i tylko wybrani goście do zamku mają przybyć. Właśnie dziś jakiś prostak bez pamięci wdzierał się tutaj. Kazałem go psami poszczwać za wrota. Śmiałkami. Sum odszczekiwał ciągle, że znał ciebie, a w takich ustach to bluźnierstwo srogie. Któż by to mógł być? Ktoś z tych, co po chlebie pańskim się buczą i szaty ubogie łatają, nitko wyskubaną z płaszcza panów. Gdy nadto blisko przypuszczają taką hołotę, wyszczekana paszcza, o ty go nie znasz, są w stanie mały zgłosek na takie imię, jakiś góra, grabiec. Co? Grabiec? Tego chłopstwa w chmura. To jak szarańcza. Przebacz mi, grabini, królowa kwiatów na próżno obwini chłopianki ulów, że koło niej brzęczą, albo się obwin niewidzialną tęczą, przed ludzi okiem, albo znoś cierpliwie nasze wejrzenia. O, ty syn książęcy, mięszasz się próżno z tymi, co na niwie wiejskiej wyrośli. Z tysiąca tysięcy możesz być pierwszym, byleś tajemnicy umiał dochować. Chodźmy do skarbnicy zaczerpnąć nieco złota, aby godnie gości przyjmować. Poniosę pochodnie. Juliusz Słowacki, Balladyna. Akt piąty, scena pierwsza. Poranek na leśnej łące. Skierka i chochlik. I jak po burzy ranek świeży. Byłem u matki bociana i nakarmiłem. I ja na zamku wieży ucztowałem u sowy. Gdzie pan jego plana? Znów polecę po rozłogach. Polecę łąkom i borem. Kwiatki postawię na nogach. Rozczeszę żyto na brzędzie. Zatrzymam się nad jeziorem. Zawołam... Labu, labusie. I dwa goplane łabędzie po wód błękitnym obrusie przypłyną do mnie z ajeru. Garsteczką złotego żeru śnieżne ptaszęta przysypie. I znów lecę pod leszczynę, gdzie łania goplany szczypie błyszczącą deszczem krzewinę. I tęczę nad nią zawieszę i różą nad nią rozwinę. I znowu dalej pospieszę na skrzydłach babki konika. Przypływa tuman mgły rannej, oświecony tęczą. Spod bramy kolorów wychodzi goplana. Chodźcie mnie uścisnąć, aniołki, bo goplana na wieki wam znika. O zapłakane fijołki, róże moje, bądźcie zdrowe. Co ty śpiewasz? Niestety, niestety, piosenkę pożegnania. Jeszcze oczarety nie gną się od jaskółek, jeszcze dnie wiosnowe. Polecę w okropną krainę, gdzie sosny i śniegi sine, gdzie słońce jak gasnący żar, gdzie księżyc jak twarz tych mar, co z grobu wychodzą na cmentarz. Anioł kar ze mną popłynie, krzycząc mi w duszy, pamiętasz o róż i malin krainie. Bądźcie zdrowi, poplątałam ludzkie czyny tak, że Bogu Mścicielowi trzeba wziąć grom i upuścić na ludzkie dzieła i winy. My cię nie chcemy opuścić, goplano, goplano, goplano. Puszczajcie biedną wygnaną. Kiedyś wam o mnie zaśpiewa piosenkę obca ptaszyna, usiadłszy na gałązce płaczącego drzewa. Bądźcie zdrowi, moja wina, że wygnana w północ lecę. Jeszcze ci w drodze poświecę, jak hajduk biegnę z ognikiem. Dziś długim związany szykiem na północ lecą żurawie. Uczepią się tego wianka i w powietrzu się przepławią, jak biedna dziewic równianka w błękitne rzucona fale. O biada, o biada, o biada. Próżne żale. Pokazuje w głąb lasu. Tam szarfa żurawi spada na łąki błyszczące rosą. Gdy się żurawie podniosą, uchwycą się szarfy końca i w błękit polecą blada. Blada jak miesiąc od słońca, lekka jak liść, co opada. Lecz nad mury gnezneńskimi lecąc, zaśpiewam smutne pożegnanie ziemi. Wychodzi. Skierka i chochlik lecą za nim.
Juliusz Słowacki, balladyna. Akt piąty, scena druga. Pod murami Gniezna wał. Kilkor zdobytym mieczem ze skrzydłami orlimi na barkach wchodzi na czele wojska. Chorągwie rozwinięte, trąby grają. Człowiek, co się o berło lachów upomina, nie chciał wystąpić w szranki, jak podła gadzina kryje się, a zebrawszy, co mówię, ten podły obietnicami, złotem zakupiwszy sobie mnogi stroników, rycerz z nieznanymi godły, walką chce tron owładnąć i na moim grobie stanąć jako na pierwszym szczeblu królowania. Mnodzy nasi rycerze, niech Bóg ochrania od takiego szaleństwa i takiej ślepoty, mnodzy nasi rycerze przeszli pod namioty jasnego oszukańca, lecz Bóg patrzy z nieba w serca ludzkie, nam zdrajców przekupnych nie trzeba. Skoro przybędzie popiel, po którego w lasy posłałem trzech rycerzy, z orlimi hałasy, rzucimy się na złoty obóz samozwańca. Wy zamykajcie bramy, nie z każdego szańca na pole walki patrzą mnodzie samostrzały. Gdybym ja przegrał, zginął, to jeszcze te wały długo bronić się mogą. Nie wam siwe głowy przypomną chwilę strachu, że mur południowy najsłabszy, że nam trzeba postawić mur ludzi, ale da Bóg, że miasto jutro się obudzi, wolne od zgrai łotrów. Zwyciężysz, Kirkorze. Jeśli Bóg da, ach, kiedyż ja przyłbicę złożę, kiedyż wrócę do żony, kiedyż ujrzę koniec krwawym sprawom królestwa i rozbojom. Goniec. Wchodzi goniec kurzawą okryty. We trzech wysłani w bory nie przyprowadzacie pustelnika popiela? Okropność. Czy w chacie nie znaleźliście starca? Mów, walka nas czeka. W celi nie było starego człowieka, lecz na skrzypiące gałęzi przed chatą trup jego wisiał na grubym powrozie z białymi włosy i spodartą szatą. Wicher się bawił i trupa kołysał jak stara mamka. Trąbić po obozie, hasło do walki. Los jemu dopisał. Do śmierci gonił nieszczęściem i zabił nieznaną ręką. Serceś mi osłabił twoją powieścią. Spraw się dobrze w boju. Mówisz, że wisiał? W pustelniczym stroju wisiał przed chatą. Na nieszczęsnym drzewie wrona krakała. Idźmy, niech w powiewie tańczą chorągwie. Idźmy ścisnąć szyki, nadzieja w męstwie. Niech zaczną łuczniki.